Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog ການແຂ່ງຂັນ ntawm uas Laj Cha AS Free Fire 7 400 lub phev na yom. Ua qhov kis coj kas ntawm no npam tias xyov ua cas lawv tseg lub hoob ntev dhau lawm, xav nyas kaj li kaj xwb kuv thiaj tau los tuag ntawm no lawm yom. Raug rau uas AR tua yom, AR 777 tua na. Ok, kuv kuj tsis paub tias xyov ua cas nws tseg lub hoob ntev tag mus no, xav nyas nws zoo zoo tag zog xwb tab sis mas khab li khab xwb, kuv tsis paub tias yog ua cas, tsis paub tias leej twg no leej twg tau los hav 400 lub phev ntawm uas Laj Cha AS yom. Ok, tam sim no nws tab tom tuav ib vos, tuav ib vos thav ib vos los mus yom, tsis paub tias nws nyob hauv plawv voos thiab, tsis paub tias tsam no lawv tshuav cuaj leeg yuav ncig txhua qhov los mus tsam no do kawg kiag, yog tsis muaj ib vos poob piaj ntau na. Kuv muaj ib vos ntau kawg kiag li tab sis mas kuv lub txooj khab nrau ces kuv caij luv keem los rau nws muab tua tuag xwb yom. Ok, kuv tsis paub tias yog ua cas kuv lub luv keem lub nres nram pob zeb no na yom. Ok, kuv ib vos kam yog yim lub niag na yom. Ua ho, pawj los mus raug mob tag tag, ua ho, kom xaj, ua ho, ua kom tej huam tej lawm, ua ho, huam tej lawm raug ua xis ci nua tseem nyob ib tug, ua raug Hmoob Thoj tua, ua ho, peb Hmoob Thoj twb yog tshaj tshaj li xwb, ua, ua tau zoo kiag tua huam tej kiag thiab tua rab uas A4 yom, A4 no tsis yog thiab yom. Kuv kuj pawg xim tsis tshua zoo, tsis paub tias zaum no leej twg tau hav 400 lub phev na yom. Saib saib yuav mus xaus li cas yom, kev no yom. Ok, tam sim no xis ci no kuj tshuav ib tug thiab, tsis paub tias yog ua cas yom. Tam sim no xav nyas yeej zoo kawg kiag, sis txooj khab li khab xwb, kuv kuj tsis paub tias yog tim li cas nws tseg lub hoob ntev dhau lawm pob los yog li cas na yom. Ces xav txooj khab li khab, tam sim no neeg tshuav yog rau leej na yom. Tab sis cov vam no seb Hmoob Thoj yuav nkag voos mus li cas yom. Ok, tam sim no Hmoob Thoj kuj tau yog peb kill mus lawm thiab yom. Ok, kuv kuj tau ib kill los mus xwb kuv kuj tuag lawm thiab yom. Kuv kuj tsis paub tias yog hoob nraum no ua cas yom, xav hoob ntev dhau es xav nyas khab no los yog ua cas yom. Xav nyas zoo zoo na tab sis mas nws kiv tsis laib mus li, ua ho, ob tug tab tom sib tshav tim ntug voos sab tid. Tam sim no Hmoob Thoj tab tom tshav nram qab no mus seb yuav zoo li cas na. Tam sim no Hmoob Thoj tshav mus ze ze no no, nkag mus ze pom ib tug pawj, ua ho, pawj ua rab lub xoo nyos mus ob teg raug me me aiv xwb yom. Ok, tam sim no Hmoob Thoj es, ok, khiav nkaus sab no seb yuav nkag voos los mus li cas thiab. Cov vam no cuam lab npawj los pais yom, vam lab npawj los pais, tsis paub tias puas yuav raug yom. Ua ho, pom khiav pem hoob ntej pawj los mus, A4, ua ho, raug tsis mob li thiab yom. Tam sim no, ua ho, pom ib tug xis ci no tseem tua ib tug neeg tuag thiab yom. Ua ho, pawj qhov no sab hauv lawm, tsis paub tias yuav nkag voos li cas. Saib seb Hmoob Thoj yuav nkag mus tshav li cas na yom. Ua ho, pom Hmoob Thoj dag li dag xwb, kuv xav nyas tshuav 100, ua ho, raug huam tej lawm thiab. Hu, raug APK tua puas yog? Ua tsis yog APK yom, AS yom, AS yom. Ua ho, nkag los mus tshav ze pawj los mus ob nab, ua ho, qhov huam tej, ua xeem di, ua ho, xeem di nkag huam pem huam tej lawm. Tam sim cov vam tam sim no voos me kawg kiag na, tshuav ob leeg xwb yom. Ua ho, tsis paub tias xeem di puas yuav tau uas la vas zaum no thiab, la vas zaum no yog 7 400 lub phev na yom. Ua kuv kuj tsis paub tias yog ua li cas, xav nyas dag dag xwb na yom. Nws los ntshe yeej zoo ib yam li ntawd thiab yom, xav nyas zoo zoo tag zog xwb tab sis mas ua cas txooj khab li khab na, qhov no kuv kuj uas cov nej tsis laib thiab. Ok, tam sim no ib tug peb pem thav ib vos nkag los mus tsis paub tias yog leej twg yom. Ua ho, tam sim no thav ib vos nkag los mus ze yam no tsis ntshai leej twg li yom, tam sim no tshuav deb tau deb xwb yom. Ua ho, nkag los mus tuam ib rab lub xoo seb yuav nkag neb huam los tsis nkag lawm yom. Ok, tsis paub tias cov vam no nkawd yuav tawm los mus li cas. Ua ho, ib vos yuav tas tas li na. Ua ho, ib leeg ib teg ib vos, tsis paub tias tus khiav mus sab pem sab nrad, tawm sab pem, thav ib vos. Ua ho, neb kaj ib lawm. Ua ho, xyov kuv lub kaj lawv lub kaj kuv tsis paub tias lawv puas daig thiab yom, tab sis ntawm kuv lub daig thab plaws ib sim neej no yom. Ua ho, nrawm tiag tiag, ua ho, raug tua ob teg, nram qab mob tiag tiag, ua ho, raug av tua ob teg los mus mob tiag tiag na. Ib vos ntau tiag tiag, tab sis ib vos tsis tau tag, nkag los mus tshav ze, ua ho, tiav ib vos thiab, tshav los mus, ua ho, ob teg yuav tuag. Ua ho, xis ci ci no, ua ho, game ni xis ci ci no tau thib ib lawm. Ua ho, xis ci ci no ib yom. Ok, tam sim no xis ci ci no ib tau thib ib lawm na. Nws yuav tau hav 400 lub phev mus yom, no lais kas ntawm uas Laj Cha AS yom. Xis ci ci no, ok, tsis paub tias nws nyob xis ci no nyob rau ສາຂາ dab tsi yom, kuv yog xis huam khe ntawm xis ci no ສາຂາ ob na. Ua ho, saib seb cov vam no yuav tau zoo nkauj npaum cas. Ua ho, kuv laib thib kam yog 13 tiam yom. Ua ho, kuv kuj yog laib ib kill xwb, daim meem yog 300 xwb. Kuv kuj tuam ib rab A79 yom, nkag los mus ze kuj pawj A79 los pais doog kiag, tsis paub tias yog leej twg thiab. Kuv kuj los muab AW xav nws lub kom yom, ua tsis tseg ncua li. Ok, saib seb nws yog uas xis ci ci no nyob rau ສາຂາ dab tsi yom. Ok, yog tus xis ci no na yom, xis ci ci no ib yom. Ok, saib seb nws yog xis ci no ສາຂາ dab tsi yom. Tus no kuj tsis yog nyob ntawm kuv khe xis ci no ສາຂາ ob ntxiv, yog khe xis ci no ສາຂາ ib yom. Huam khe xis ci no ສາຂາ ib na nyuam qhuav muab lawv ncaws tawm khe tag vim hais tias tsis tau laib npaws xov tooj yom, ces kuj tseem muab lawv ncaws tawm khe tag na. Ok, saib los mus seb yog uas nyob rau ສາຂາ dab tsi yom, muab ncaws tawm khe los tsis tau yom. Saib mus seb zoo li cas na. Ua ho, yog xis ci ci no ສາຂາ ib na yom. Ok, nyob ntawm khe xis ci ci no na. Ok, huam khe yog tus no na yom, huam khe yog tus level 70 no yom. No yog lub khe ntawm xis ci ci no ສາຂາ ib yom, tau thib ib los mus lawm, tau hav yog 400 lub phev yom, yog lais kas ntawm AS, ntawm Laj Cha AS yom, 7 400 lub phev na, los tau thib ib xwb tsis cas nej kill li yom. Tam sim no xis ci ci no kuj los tau thib ib kiag li qhov nej pom ntawm no yom. Ok, kuv yog tus no na yom. Kuv yog tus ntawm no, kuv tsis paub tias kuv xooj av laib khiv ntau npaum cas thiab, tab sis mas me puv lawm ces xyov puas laib los txog txij no lawm, tiam sis mas laib li cas kuj lam faj rau nej cov phooj ywg txhua tus thiab. Yog tias nej yog leej twg, leej twg yog lub khe ntawm xis ci no ສາຂາ ib ສາຂາ ob na, yeej meem xiav tuaj mus rau huam khe na. Huam khe xis ci no ສາຂາ ib tus npawb xov tooj yog uas 59302144 na yom, 59302144, xyov kuv hais yog los tsis yog thiab, ntev no tsis nco qab lawm yom. Ho tam sim no lub khe no hav 400 lub phev pais saib yuav zoo li cas na yom. Ok, lub khe yog tus no na, saib seb nws ho thej npaum cas thiab. Ua ho, nyob rau leeb dees lawm thiab na yom, nyob rau ib thiab yog nyob rau uas ntawm uas dab tsi ne, xib xib yom, mos xib xib yom, ho mos thuaj pais no li. Kuv tsis kem leeb los thiab vim tias lawv yuav muab leeb txo los yom. Ok, kuv faj no cov FC tus tus thiab los yog cov lub kheem ntawm LC ci no yom. Ok, faj los mus uas muab npaws rau huam kheem yuav rub qhaub kuj na yom, muaj kev coj kas li cas thiaj tau qhia nej tau pom na yom, ciaj phev li cas los nej thiaj yuav tau pom yom. Yog hais tias nej tsis nyob hauv kuj ces ciaj phev li cas los nej tsis pom tsis paub li yom. Ua hauv raj kha tha nab thej tas tas na yom. Ua hauv xi ci ci no yom. Ok, cas mas no xi ci no tau hav ua 400 lub phev plas lawm. Ok, no faj los kod like kod tis tam pes kam las cai rau xi ci ci no yom. Yog nej tias thaum twg muaj kev coj kas qhia rau peb thiab seb xi ci ci no no los kuv ho sau ntawv qhia thiab kuv ho mam li qhia rau nej tau paub tau pom thiab yom. Vim tias kuv tsis paub yuav qhia rau tus twg vim tias neeg coob coob tas zog thiab yom. Ua hauv xi ci no ua tau raug siab tiag tiag cas vam li no. Uas lawv tus uas xeem di ntawd los kuj yog hais tias muaj eb vau ntau kawg kiag na yom. Tus xeem di ntawd nyob rau uas kheem ua tsi ne, kheem EZ yom. Ok, nyob rau kheem EZ. Ok, no yog cov lub kheem ntawm xi ci ci no tag nrho na yom. Lawv kuj hloov npe los mus yam coob kawg kiag li thiab yom. Ok, coj peb nej los mus saib kuv lub kheem xi ci no xab kha ob seb zoo li cas yom. Kom nej tau pom ntawm kheem xi ci no xab kha ob yom. Ok, xi ci no xab kha ob yog zoo no yom, xi ci ci no N14, xi ci no xi khun xi xi, RUOK PS 1 yom. Tshuav cov tsis tau hloov npe yog ob peb leeg lawm xwb yom. Nyob rau xi ci no hauv ci thiab xi ci no keej thiab xi ci ci Hmoob Xyooj xam thiab xi ci no xauj thiab xi ci no xoom thiab xi ci ci no ICU, xi ci ci no xam xam xi haj yom, xi ci no pab thej thiab xi ci ci no thiab xi ci ci no ntse di xeem di yom, thiab xi ci ci no kais thiab xi ci ci no loj thiab xi ci ci no Hmoob thiab OK thiab xi ci no cai di thiab xi ci ci no vaj thiab xi ci ci no AR yom, xi ci no A thiab xi ci no TK thiab xi ci ci no B. Ua hauv peb lub kheem no kuj tsis tau yog level loj, kuj tseem neeg tsawg tsawg xwb yom. Ok, kuj muaj ib co phooj ywg lub xais los yog lub kheem nws tawm mus rov qab nkag los kheem thiab, ces kuv kuj tsis paub yuav hav li cas thiab, xyov yog nws tsis xav nyob los yog ua li cas thiab yom. Ok, kuj faj kod like kod tis tam rau ua peb kam las cai rau xi ci ci no thiab. Ob hnub no thiaj yog hais tias me xov tooj puv lawm thiaj tsis tau los up clip lawm thiab. Sab tas tas li ntawd faj kod like pes kam las cai thiab peb mam li sib ntsib dua daim clip tshiab na. Ua tsaug ntau ntau heev.